Shall be the truth. Shall be the truth. The whole truth. The whole truth. Nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Robert. I, Robert Michel. I, Robert Michel. Thank you very much, Mrs Michel, the two Mr Michels. So you're the complainant, Mrs Michel, but your complaint is on behalf of the family, the Michel family. So today we will hear from you and the two Mr Michels? Yes, of course. Okay. So you are all the complainants. Please take your time in setting out your complaint. If you need to adjourn at any time, let us know, and we're happy to accommodate you. But the floor is yours. Thank you. And feel free to speak in Creole. Thank you. We've set this, our testimony in order, chronological order. So it will start with the story of Joseph Michel in 1977, then my dad, Philip Michel, then my brother Robert, then myself, and my brother Nigel. Sound. In the early morning of the 5th of June 1977, in his white uniform, he was waiting for the bus by the roadside at the junction of Corgat Estate on the Mont Fleuri Road. Out of nowhere, a group of drunk thugs drove past at full speed in a pickup and fired twice at him. Poor uncle was petrified and got the scare of his life. This incident had never happened in this country before. Guns in the hands of thugs. It was a nightmare. Little did he know that the coup d'etat was happening. Trembling and crying, he ran as fast as he could back home and was inconsolable, could hardly speak, and thought he had gone mad and nobody was going to believe him. He trembled with fright, and to this day we ask ourselves, what if he had had a heart attack? The two bullets holes are still vivid marks on the walls of Corgat Estate. My uncle from then on was victimized in his work until he was dismissed. The dates cannot be determined, but maybe his file can shed some light. He then found a job to weigh tuna at the port, and unexpectedly, they dismissed him. And he had to feed his family, so he had to find another job, and again was unlawfully dismissed. Poor soul, all this was so tragic, too much to handle. I now realized how he must have been lost and rejected. The hardship and pain he was going through was overwhelming. Although he was losing hope, he decided to look for asylum, another long process. Finally, he and his family moved to Canada. Unfortunately, he died a few years later. I would like to add that his family would like to say something about this, but they are in Canada. Maybe we can arrange. You can. Yeah, we can Skype them in. You did have a picture that you showed me of the bullet. Maybe you could show that picture. Yes, I can. Oh, except for our cameraman's gone. I don't know if they will see it. Oh, no, he's there. Yeah. The camera is here. Yeah. Can you show the picture? Yeah. Okay. Okay. So, what I like to add too is that Dr. Ferrari spoke about his case last Tuesday when he was here. So he was referring to my uncle. I'm now going to talk about my daddy. Can I just ask about your uncle? He was working in the customs. Yes. And he lost that position. Yes. Was that straight after the coup d'etat or? Not straight after. I think he must have worked for another year or two. Okay, he lost that position. Yes. Then he got another job collecting tuna. Sorted out, they had a place to stay, et cetera. And then he died. Yeah. Thank you. Can I just, sorry, was he politically active? Was he a Democrat prior to any of this, or? You know, I think in those days when you worked for the civil service, you were not allowed to take any part in, so he himself and his wife, I don't think they were activists, or, but they were not SPPF. That's for sure. I'm talking about my father. My father, Philip Michel, was the head teacher of Baie Lazare School. He was married to my mum, Zubeda Samsudin, and they had five children, two daughters and three sons. Papa and Mum worked very hard to raise us and also made numerous sacrifices to send us to the best schools. My mum was a supporter of the Democratic Party and she did not hide it. Papa, as a public servant, never interfered in politics. Papa played a big role in the community of Baie Lazare. He ensured that every year some primary six students could get a bursary to go to the Seychelles College or Regina Mundi Convent. A lot of them have done well up to today, and they have got big posts, and they've got businesses, so they are doing very well. And secondly, my dad, working as a head teacher of Baie Lazare School, the parish church was close to the school. So very often, the priest would call him to baptize a child because the mother had no. So it was just before school started in January 1978. Mrs. Louise Tirant from the Ministry of Education came home very late in the evening to speak to Papa. It was, remember, a Sunday evening. That news was not good. He has been verbally informed of his dismissal and was not to report for duty the next day. What a blow for almost 30 years' service. Not a letter, no notice, no explanation, no reason, no compensation whatsoever. Anyway, Mum was not somebody who would just give up hope. Mum had a solution. She discussed the matter with her very good friend Guy Morel, who was shocked and furious, and in no time got him a job at the SPTC. He worked there until he was later sacked sometimes in the 90s. Because he came to visit me in Belgium, and I was organizing some medical tests for him. He informed SPTC that he was extending his leave, and fortunately, SPTC had special friends to replace him. Guy Morel was no longer in charge. Then poverty struck them badly. So my brother Nigel made sure that helped them financially until my mum passed away recently. Anyway, that's my dad's story and my story. So because he was extending his leave, they decided just to dismiss him? I have no idea, because maybe I think he got a month's, 3 weeks leave, and he had a few eye tests and a few things to do. So I said, "Can't you extend your..." He didn't want it, but he did. He informed them that he's going to be a week later. But then they didn't say anything. Just the day he returned, he went to work, he was sacked. I would like, can I? I would like just to add on what my sister said. Perhaps I would try to talk in Creole. Papa ti, sa lepok, i ti al sa kolez ki nou apel Kolez Saint Louis, Saint Louis College. I pa ti kapab fer son O level akoz sa limitasyon sa lepok. Ou ti kapab fer baze lo ou status petet parler oubyen. So, i pa ti kapab fini son lekol normal. E i ti konmans, i ti al travay konman en, pa apel sa, en apprentice school teacher. Premye i ti konmans Baie Lazare, kot i ti reste. Apre, i ti vin en qualified teacher apre. Apre, i ti al Anse Boudin konman en head teacher, Anse Boudin Praslin. Apre, in retourn Baie Lazare, me selman apre, dan sa lepok, ti annan tou sort kalite zafer. I ti retourn konman en understudy ankor. I pa ti retourn konman en head teacher, i retourn konman en understudy. Evantyelman, i ti vin head teacher Baie Lazare ankor. June 1977, koudeta. Zanvye 78, kicked out of work. At this time, i ti ankor annan de zanfan e son madanm ki ti anba son responsabilite. Ou konnen sa lepok, toultan mon mazinen, mon dir konmsi akoz sa bann keksoz ti ariv koumsa, akoz nou ti en fanmir senp nou. Wi, nou ti dan demokratik. Mon fanmir ti demokratik fervan. But that was the system. Koumsa ki ti ete. So, ou pe demande akoz konmsi sa bann keksoz i bezwen arive. Sa gouvernman Msye René la, zot pa ti enterese avek si ou soz, si ou ganny larzan, si ou pa ganny larzan. Sa pour zot pa ti enportan sa. Ou perdi ou plas and that's it. Erezman, i ti ganny en travay kot SPTC konman en personnel manager. Me selman pa ti son travay sa. I ti en teacher li. OK? E sa lepok gouvernman pe recruit teachers partou. E li konman en Seselwa, li pa kapab ganny en travay konman en teacher. Akoz? Ki rezon i pa ti kapab gannyen? Eski in fer en fot? Bezwen demann pardon? Ou konnen sa gouvernman Msye René la, vreman kriyel, en? Vreman kriyel. Konmsi i anvi, konmsi ou tonm lo ou zenou, ou demann pardon. Ou war? I pou marginaliz ou, i pou kraz ou dinyite, i pou kas ou konmsi. Bare to the bare bone. This was the way he operated. You can be as simple as possible. So, that was the way. E sa lepok la, dimoun ti napa en kantite larzan. E zot travay ti enportan pour zot. Prezan ou pe demande akoz sa bann keksoz i bezwen ariv avek ou, akoz? Pour ki rezon? Ou war, zis akoz ou anvi? Akoz ou annan sa pouvwar pour fer li? Mwan, mon pe dir sa akoz mwan, mon ti a kontan ki zanmen nou retourn ankor dan sa mess ki nou deza ladan ankor. Zanmen ankor sa pei. Sa zistwar ki nou pe rakonte la, i pa pour mwan dir, konmsi mon demann konpansasyon oubyen isi laba. Non. Mon anvi dimoun konnen, mon anvi dimoun konnen pour nou pa retourn ankor dan sa zafer la. Akoz sa pa ti bon. Mersi. I mean, we have received a lot of evidence, although your father was, you know, in the public service, being, as you're meant to be, impartial and neutral, that the public service was highly politicised after the coup, and that it did matter where your political allegiance was. So maybe the neutrality of your father was a factor that played against him in the context of the civil service, where loyalty to the revolution was such an important principle. I suppose. Yeah. I'm going to talk about my story now. I was married to Baudouin Jacobs. He was of Belgian origin, and he arrived in Seychelles in 1975. He established a fiberglass manufacturing company and made primarily small fishing boats. Being extremely talkative, he quickly learned Creole and enjoyed discussing with all his customers and developed an excellent working relationship with his workers. He was interested in the well-being of others and he would denounce any wrongdoings and injustices openly. After the coup d'etat, we were all aware that terror, fear, revenge, crime, all sorts of injustices reigned. A lot of people were victimized, lost their jobs, their businesses, their dignity, their homes, their livelihood, and even worse, family members. On the other hand, all those supporting the regime were receiving more than they needed and enjoying the gains of those who had lost everything. Most of us were too afraid to denounce these abuses openly, but not my husband. He was very sociable and had lots of friends and acquaintances. Often he would meet government officials, ministers, lawyers at the yacht club, and he would openly critical of the atrocities of the brutal regime. I advised him to be careful, and he kept quiet for a while, but it was too much for him, and he had to talk. And talked a lot he did. It was no surprise that he was informed to leave the country within 48 hours in 1977. As I was employed, I had to give notice to resign from my work, so the Immigration Division gave us 2 weeks to leave. It was with deep sorrow, sadness and pain that I left my home, my family, my friends, and my beautiful homeland in June 1987 with our 5-year-old daughter. What broke my heart was the devastation of my beloved parents seeing their little grandchild leaving. There was little joy in my parents' lives. Thank you. There was little joy in my parents' lives, and they had been given so much love and care to my daughter. Everyone knows the deep love and affection that exists between grandparents and their grandchildren. I'm sure some of you here knows what I'm talking about. My daughter helped brighten my parents' days, put a little smile on their face and warm their heart. All this was to be denied to them, as if they had not been punished enough. Although we were quickly back on our feet in Belgium, I never stopped missing my parents and families. A little phone call was not enough. My daughter missed her grandparents, and she missed all those little moments that exist between grandparents and grandchildren. There was no intergenerational interaction, and hence my daughter missed a huge chunk of her Seychellois identity, in the sense that stories passed from the older generation to the younger generation, which I believe is an integral part of our culture. She did not get to experience this. Unlike me, she did not get to experience our Seychellois culture, like grilling a breadfruit in the yard, playing seven stones with her school friends, and so on. These are things that most Seychellois children growing up in those times get to experience, and no amount of money can compensate for that. During those 30 years living abroad represented a huge chunk of my life. 30 years of missing out on so many family gatherings, especially weddings, birth, Holy Communions, birthdays, picnics, et cetera. These are events which are important in family life. The sudden illness and death of my papa is still very much painful. We did not even get a chance to say goodbye to him. He was so young and life had been unfair to him. We have lost so many years which could have been spent with him, which could have made our grief more bearable. We have lost many years of hugs and cuddles. Having to take a plane to come home to bury a loved one is a pain that I just cannot describe. Only those who have experienced it will know what I am talking about. It has been many years since my papa died, but I still cannot get over the fact that I could have spent more time with him if I did not have to leave my homeland. My daughter could have spent more time with her grandpa, and these are things that we could have had, but we were robbed of it because of the cruelty of the system. How can one defend this? I cannot understand. It is incomprehensible. How can I forgive? How can I forget? To share joy, love, happiness, sorrow, pain and sadness is part and parcel of a healthy life. I have been robbed. May some lessons be learned from my testimony. Thank you, Madam Chair, and all members for listening. Thank you. Thank you. Thank you. And for highlighting, there are certain things that if you're forced out of the country, out of your own homeland, you can't get them back, which is All those on exiles, went on exiles, have experienced the same thing. Yeah. Demande kan ou ti al Belgique? Kan ou ti al Belgique? Ou dir 77? 87. 87, vwala. OK, mersi. And what happened to the business of your, that was your husband's business? Yes, he had been in partnership with a local person, and that local person continued to look at it. What was the name of the business? What was it called? Fiberglass. Just Fiberglass? Fiberglass, POS Pty Limited. POS Pty Limited. Because we're trying to locate the details and they send us all sorts of stuff. So Fiberglass, POS Pty Limited. Because they said there was a company in the name of Fiberglass Products. Yes. That wasn't the company, Fiberglass Products? The name of the company was Fiberglass, POS Pty Limited. And the owner here is somebody Monty. Who was the local person that he The local person who continued was Walter Larue. Oh, Walter Larue. Kote ti baze sa? In Newport. Newport, OK. And then it moved to Pointe Larue. Walter Larue, OK. You can continue if you like to continue. Yeah. Good afternoon, everybody. Good afternoon. Thank you for having us. Thank you, everybody. I think everybody knows me around here. Yeah. So, well, I'm Dr. Robert Michel. I'm a gynecologist by trade, and I work for the Department of Health. So I think I know all those faces in front of me in a way, except Madam and Mr. Green. I've seen him on TV. And I work with the gentleman at the back there in blue. Way back, eh? That was way back, I think, when he came into Seychelles, way back, far back. I don't have much to say, so I'll just say it. I'll go back to my language, mon kreol ki fer plis sans. Mon napa bokou complain pour koz about mwan, me selman serten bann revelasyon lo si ou paran i pa en siporter bann keksoz ki ou pas ladan. An zeneral, kekfwa, mon kapab dir pour dir bann keksoz ki mwan mon'n pas ladan in fer ki mon'n kapab vin en dokter, mon'n kapab vin en spesyalis. Si mon krwar i aranze ki ou determinasyon i pli for. Akoz ler ou paran i ganny abize, dan lepok gouvernman Prezidan René, i abiz zanfan sa bann dimoun tou. So, mon pa ti konsidere mwan en garson entelizan, mwan. Mon panse mon ti vreman below average lo sa ki mon ti kapab aprann. Me sa ki ti for dan lespri mon paran, se ki nou ti en fanmir ki ti vreman pran ledikasyon o serye. So, mon manman ek mon papa ti fer sir pour dir nou ti ganny vreman, vreman bon ledikasyon. E sa i en keksoz ki mon krwar in renye dan mon fanmir an antye. Dan nou fanmir an antye, tou nou bann kouzen, bann kouzin, tou dimoun i vreman byen edike akoz mon panse i ti en priyorite. Ler mwan mon konn about Msye René, se te ler i fer koudeta. Apre nou ti bann premye group ki ti pe ganny offer pour fer NYS. So, mon panse by now zot tou konnen ki ti arive apre NYS. Nou ti fer riot. I ti premye riot ki ti arive Sesel, mon le krwar, apard ki li menm li ti fer, avan nou i ti fer detrwa. Be ler nou, nou ti fer prezan li, i pa ti konplete avek sa azanda NYS. Apre mon ti kontinyen lekol, ziska ler mon fini mon O levels in 1979, la mon fini O levels. Apre mon fer mon A levels. Ler mon fer mon A levels, 80 ek 81 mon fer A levels. Ler nou'n fini lekol, an zeneral, preski bann ki pli gran ki mwan, zot tou ti annan bann karyer ki zot ti pe al pran. Be mwan mon ti dernyen dan sa fanmir, e mon ti war li konmsi parey dir, mwan osi mon pou bezwen pran en karyer. E dan sa letan, sa ki ler ou pou al study overseas, normalman i ti pou pei ki annan en labaz sosyalis. So, ordinerman, bann pei of choice, ti annan Russia, ti annan tou the Eastern Bloc, East Germany, Romania, Czechoslovakia, Yugoslavia. Rarman ti bann lot pei, me selman bann pei la, be akoz avan sa bann pei, prensipalman dimoun ti al study an Angleter ou an Frans. Sa ti laranzman. E mon premye course, mon ti ganny offer pour mwan al Romania. E pandan ki mon ti pou al Romania, zot ti anploy mwan konman en supply teacher. E sa supply teacher, mon ti al teach dan NYS. Savedir mon ti teach NYS Cap Ternay. E la mon ti fer louvraz teacher, mon ti teach bann marmay science. E teaching science, ti vreman en plezir. E mon ti annan en kantite zelev ki mon ankor konn zot ziska prezan. Donk, mon annan bann bon lamitye avek bann zanfan ki mon'n fer lekol. Apre ki mon ganny prezant sa cause Romania, obviously, mon'n mont dan lakour pour donn manmi sa nouvel. E deswit mon ti ganny dir, ou pa pou ale Romania. Si Albert René i al Romania, i al li menm. Zot konpran ki mannyer, dan sa letan, en zanfan ti vreman obeisan anver son paran. So manmi i dir ou pa pe al Romania, ou pa pe ale Romania. So mon kontinyen travay kot NYS, mon sorti NYS Cap Ternay, mon al travay NYS Sainte Anne. La osi mon fer menm louvraz. E avek sa, konmsi i pa ti ase pour mwan dir sa pour mon karyer, konman mon ti pe servi karyer teacher, mon ti pe panse mon ganny en lot karyer. E dan mon karyer ki mon ti'n panse, se ki mon aprann avyasyon isi menm. So, mon apply kot airport pour mon ganny en louvraz. E obviously ti annan en aptitude test pour fer, pour piloting. E mon ale, mon pas sa test, ti annan mwan avek enn mon koleg. E ler nou fini nou test ki nou ti pe fer, ti annan zis de nou, mon panse pour dir nou toulede nou ti lekol ansanm, kolez. I ti evidan ki mon krwar nou ti annan sa qualifications pour nou kapab fer li. E sa msye li, i aktyelman in vin en kaptenn avyon. E mwan, mon pa'n vini, mon finalman vin en dokter. Kekfwa i lo sa bon kote. Kekfwa bann madanm i apresye ki mwan mon'n vin en dokter. So, ler prezan li, i fini, nou ariv dan lakour, i dir mwan, be ou'n pas ou test pour ale, me i annan en bout ladan kot ou bezwen al 6 mwan Corée TV pour fer training larme. So, i fer dezyenm fwa ki mon krwar mon dir non avek gouvernman. Pour dir training larme, manmi pa oule mon al pran lev fizi pour personn. So, mon krwar lanmenm la kot sa dilenm i vin lo mwan prezan kot konman en pinisyon ki mon pa en zanfan obeisan pour gouvernman, mon krwar mon pou bezwen aprezan konmans peye. Akoz mon pa obeisan. So, mon perdi mon job la kot NYS. Apre, konmsi mon vin en dimoun ki cannot be employed akoz mon pa ganny security clearance. So, mon la, mon krwar tou dimoun i konnen pour dir casual worker, i menm lo por isi, en. Kot bann dimoun i al travay bomaten, apre zot ganny zot larzan apre midi. E obviously, lanmenm ler ki mon ti al travay lo bato ton pour konman en tally clerk lo bato ton. Actually, mon krwar sanmenm sa mon pli gran eye opener sa. Ler mon ti al travay lo bato ton, ti vreman en moman desisiv dan mon lavi. Mon krwar in ed mwan pour vin en dokter as well. Akoz lanmenm ler ki mon'n konnen bann diferan cadres of dimoun ki ti annan, bann louvraz, mon'n meet sitan kantite dimoun diferan. E i en louvraz ki ti vreman demanding, i pran letan, ou travay tar swar, akoz dan debarkman tuna vessel, ler sa bato i antre, fodre tou sa desarz i fini avan ki ou al se ou. Akoz i en continuous process sa. E a lepok, mon krwar ti annan bokou menm pwason Sesel, akoz bann grander ton, mon krwar pa konmela ou war. So, mon krwar mon ti'n devret reste dan ton akoz mon ti pou'n aret travay, mon krwar depi laz 40 an mwan. Akoz sa kantite larzan ki ti annan dan travay ton, dan sa lepok, konmsi sa ki mon ti gannyen dan 2 semenn, ti bokou plis larzan ki mon paran ti gannyen, put together or whatever zot ti fer. Akoz konmsi ti vreman byen peye. Me pa sa karyer ki mon ti pe le fer. So, dan mon parkour pe travay bato ton, en zour mon zwenn en gentleman, i demann mwan pour dir si mon ti a kontan fer en survey, en energy survey for Seychelles. I ti en dimoun ki mon ti konn li byen. I dir mwan, be vin travay ek mwan. E la, ler prezan konmsi mon pa pran sa zafer larzan met devan, mon dir, be ok. I en keksoz scientific mon ava al fer. Mon zwenn sa msye, nou'n al fer sa energy survey. Nou ti travay Lapwent Lari. E mon'n fer actually en survey pour Sesel dan bann lannen 1984, mon ti fer energy survey. E sa ti en energy survey pour United Nations sa, ki ti le konnen konmsi ki nou energy needs an regar avek elektrisite. Akoz mon krwar ti annan serten planifikasyon pour fer the network of electricity en pe pli for dan nou pei. So, etandonnen ki mon ti deza ladan, la mon ti zwenn a few mon bann lot zanmi dan sa landrwa. Apre, suddenly, en dimoun i demande, i dir, i annan course pour al Cuba. Ou pa ti enterese pour ale? Prezan mon dir, dan kwa? I dir, dan medicine. So this was how I was introduced to medicine. So ansanm ek mwan ti annan ankor de koleg. En lot de sa koleg ki'n al ek mwan, i osi vin dokter, i travay Praslin. E mwan, mon parkour dan medsin vreman ti en vreman, vreman bon keksoz. Akoz mon panse pour dir, degre mon per height, kekfwa mon ti en pti pe coward dan seat avyon. Me lo kote medsin, mon krwar pour dir, i ti vreman enteresan, e sa ki in anmennen pour mwan, mon fanmir, mon panse i bokou. Akoz dan nou fanmir aktyelman, i annan detrwa nou ki dan medsin. I annan detrwa nou ki dokter dan mon fanmir. So, sa i vreman mon zistwar ki mwan, mon parkour. Apre mon'n retournen, mon krwar mon ganny apresye par mon nasyon lo sa size. Mon menm enn sa bann dokter ki'n pas bann, ki Msye René in pas son bann dernyen moman avek. Se akoz ler Msye René ti dan lopital, i ti mon devwar pour mwan al vwar li toulezour, pour mwan al gete konman i sava, e pour mwan donn rapor mon bann sef pour pozisyon ki mon ti annan dan lopital. E sa mon ti fer li avek bokou zwa, ki pour mwan sa i enportan. Pour mwan, mon pasyan i toultan premye. I pa en kestyon apar frontyer politik dan sa travay. Sa travay tro nob pour nou met li avek lot keksoz. E mon kapab dir pour dir, tanzantan dan bomaten ler nou asize nou koze, mon pa krwar i rekonnet Dokter Michel. Annan ler nou koz an Angle, annan ler nou koz an Franse. E bann pti konversasyon pasyan avek dokter. Me bann keksoz ki mwan mon'n fer, e mon panse son fanmir osi in apresye sak fwa mon'n pase mon war li, akoz zot ti la zot osi. So, sa en pe mon zistwar, ziska ler zot konn mwan la konmela. Dokter Robert Michel. Petet dir nou en pti pe konman lavi ti ete Cuba? Well, mon a dir ou koumsa pour dir i ti en vreman diferan pour nou, akoz ler ou al study dan bann pei, parey mon ti al study Cuba, ou pa kapab fer ou letid dan ou langaz ki ou ti'n aprann. Ou ti bezwen fer letid dan langaz. Mon ti al study Cuba akoz mon'n byen pase, mon'n apresye bokou mon'n aprann Cuba. An Cuba aktyelman, mon ti kapab aprann whatever mon ti anvi. Even mon ti anvi aprann en lot langaz, tou posibilite pour fer laprantisaz ti dan faver sa dimoun ki ti ale. Now, an relasyon avek sirkonstans larevolisyon kiben, i ti en keksoz ki ou ti bezwen follow, e ou follow li byen, ou pa ti bezwen join, ou pa ti ganny oblize join. Me se konmsi annan respe pour zot keksoz zot ti fer. Me mwan, mon pou toultan vwar li lo mon pwennvi akademik. Lo pwennvi akademik, konmsi, in fer en gran diferans pour mwan dan tou sans. Dan aprann, mon ti ganny loportinite ki mon panse dan bann lot pei mon pa ti pou gannyen. Mon ganny loportinite pour aprann opere, pour fer loperasyon vreman boner dan mon karyer. E sa i bann keksoz ki aprezan in raport en kantite bon keksoz pour nou pei, akoz whatever mon'n aprann, mon'n vin Sesel. Ler mon ti retournen, mon ti retourn zis 6 mwan akoz mon krwar mon ti fer ase byen. Zot ti donn mwan posibilite pour mwan fer spesyalizasyon deswit. La mon ti ganny ankor serten pti problenm kot Minister Lasante pour ale, me selman i pa sitan grav ki mon pa ti ale, mon ti ale. Mon fer mon letid, pour spesyalizasyon, mon ti fini dan 3 an. Ordinerman, yer letid 4 an, so mon ti'n deza dan sa field. Me lavi an Cuba pa ti sitan fasil pour larestan. Ti annan en kantite manrmay ki ti ale, ki ti retournen. Me apre sa, sa korperasyon, mon krwar i en korperasyon vreman vivan, akoz i annan en kantite dimoun ki zot tou zot konnen la, in sorti Cuba, enkli nou Prezidan, in sorti Cuba. So, mon annan keksoz pozitiv pour dir lo mon letid Cuba. I ti vreman fer ladiferans pour mwan. Dokter, bonn apremidi. Ou'n mansyonnen pour dir ou ti teach NYS pour serten letan, apre ou ti perdi ou louvraz. Ou kapab dir nou konbyen letan ou ti dan teaching NYS? OK, mon panse i apepre 2 an konman en supply teacher. Sa, mon ti konmans 82, 1982, 83, dan 83 koumsa. Akoz mwan, ler mon al Cuba an 86. Pa oubliye, mon ti travay en pe lo bato ton tou, so mon fer apepre 1 an edmi dan bato ton. OK. Ou anvi elabor en pe lo sirkonstans dan ki ou ti perdi ou louvraz? Mon pa'n vreman konnen. Konman en zenn garson, mon pa'n vreman konnen, me selman mon krwar mon bann demars, konmsi ou pa fasil pour zere, mon panse pour dir lo sa ton, non? Akoz tou keksoz ki zot pe dir mwan fer, mon pa pe agree. I pa en kestyon ki mon pa pe agree. En kestyon ki mon manman pa agree pour mwan ale. E respe pour manman ti primordyal sa letan. Ler mon ti ale, actually, mon ti al study Cuba, mon manman pa ti sinyen mon papye akoz ti annan en bonding. Se mon kouzen ki ti sinyen pour mwan ale. Ou konpran mwan? E mwan, mon kouzen ti en avoka. So he took the opportunity pour sign sa dan on mon behalf. Mon lot kestyon pour ou, konbyen letan ou ti reste unemployed? Pa bokou, pa fasil pour pa employed, Robert Michel, en. Mon krwar pa mwan. Mwan en dimoun ki mon pou al rod en landrwa pour mwan travay, mwan. Mon konmsi pa en dimoun pour asize. Pandan ki mon ti en etidyan, mwan konman depi dan Form 3, Form 4, Form 5, toultan mon anploye mwan. Tou mon vakans, mon al dan tou kalite travay, mon travay en pe dan tou landrwa mwan. Mon travay dan tobacco factory, Sebro, mon travay Cable and Wireless. Kot ti annan en job pour donnen, mon travay SPTC konman inspector. So, mon ti toultan kapab rod en fason pour mwan debat mon rezon. I pa vedir konmsi ki mon zis konmsi dan imazinasyon panse pour dir, avek mon ledikasyon, eski mon pou ganny en karyer, wi ou non? Sa ki mon krwar ti, se sa challenge. So your mother didn't say you're not going to Cuba? No, she didn't like it. No, she didn't like it. No. I think she didn't like anything to do with communism. I think this was her challenge. Zis en pti kestyon lo Madanm Dora. Ou ti konmans par bann zafer boulet lo ou tonton, non? Sa bann boulet la. Ler ti fire, i pa ti ganny dimal, non? Non, i pa ti ganny tape li. Pa ti ganny tape. Non, non. Selman sa detri ankor la, si ou ale, ou al zis la dan larantre soz la, ou pou war dimoun in marke dan lalimyer, ou pou war li la. E li i ti la li. Toultan i bezwen esper, akoz i bezwen al lo airport granmaten, zot bezwen al granmaten zot. So, mon krwar in ariv dan sa ler kot bann la pe pase, bann la, wi, dimoun i Anyway, zot mank li konmsi, mon kapab dir. Selman, ou kapab mazin son lafreyer, konmsi in mank, in ganny en sans dan son lavi. Selman, ou kapab mazin son lafreyer. Mersi, mersi, OK. Dokter, mon kestyon, li par rapor a listwar ou fanmir. Si ou bann paran ti great supporters of Parti Demokratik, si ou bann paran in ganny persekite, harass dan zot travay, ki mannyer ou in pas atraver en file, kot ou pa'n ganny sa persekisyon ki ou bann paran ti gannye, e ki normalman bann zanfan ki annan bann paran ki pa dakor avek prensip gouvernman, zot osi zot pa ganny travay, zot pa ganny ledikasyon, e tou keksoz pa mars byen pour zot. Bomaten ti annan dimoun ti la, in rakonte ki mannyer bann paran ganny persekite ziska bann zanfan pa ganny travay. Ki mannyer ou in pase pour... Mon pa konnen, kekfwa en pe lasans, akoz si ou pe get byen, ti annan pa tro lontan, ti annan en msye ki ti vin la, ti lekol ek mwan, i apel Cyril Lautee, ti vin la. Ti lekol ek mwan, ler i ti rakonte pour dir li ki ti met sa portre dan toilet, konmsi mon ti dan menm laklas, nou ti dan menm lekol, nou. Mwan osi, nou ti ganny sispann en semenn, en. E zanmen mon deza konnen konmsi sa zour ti en revelasyon pour mwan. Pour konnen pour dir, sa pli garson, pli kalm dan laklas, pli trankil. Konmsi si zanmen i ti'n dir, zanmen i ti pou number one suspect. E finalman, i ti dir la, not so long ago. So, mon panse pour dir, determinasyon as well, i zwe en rol. Lo kote, parey si ou pou konn mon frer Jean-Claude, ki pa la ozordi, Jean-Claude i ti tyonbo sa banner avek Mr Simon Desnousse. Simon Desnousse in perdi son lavi, me Jean-Claude ti al study Bordeaux. Ou konpran mwan? Pa oubliye, mon panse osi pour dir, nou pa dir dimoun ki se nou family, nou vreman committed lo la, nou. But you protested against NYS and then went and taught there. Yes. Yeah. No, at that time you had no choice. Being a supply teacher after the A-levels was compulsory. You had to go. Teaching was something good. And I think I had a green card on that because my daddy was a teacher. So I think teaching in our family is a big venture. I've got two aunties who were teachers. There's other people. My brother Jean-Claude is a teacher. So I think we do it second nature. So, but I enjoyed teaching at the NYS. I made a lot of good friends there. Ou kapab rakont nou en pe lanbyans NYS, parski i annan bokou dimoun i fer konplent konsernan bann levennman, i annan zanfan ki in ganny entrodwir a drog, lot lalkol, ki zot ti fabrike on campus, rakont nou en pe lanbyans lo NYS campus. Pour mwan, mon panse pour dir, ler mon ti al NYS, i ti vreman nouvo, non? I ti nouvo pour preske tou dimoun isi. So bann regleman, teaching menm, ti diferan. Akoz ti annan bann keksoz ladan ki pa ti sa levennman normal ki arive dan bann lekol. Akoz si ou pe get mwan, mon lekol Seychelles College, sa formal way of fer keksoz ti bann keksoz byen formile. Ler ou pe get NYS, NYS li ti annan en pe dan tou. Zot ti'n eseye pour fer ki tou dimoun i ganny en keksoz ki kekfwa i a bon ladan. Akoz parey ti annan farming, ok, kot ou al aprann ki mannyer ou plante, ou ti al aprann carpentry, ou ti al aprann bann diferan keksoz, bon, plumbing, ti annan en pe dan tou. Ti annan bann teachers ki ti montre en pe dan tou. Even parey livestock, bann, sa ti en size, livestock, al sonny bann zannimo. So, dan sa fason fer li konmsi, i toultan ti annan sa posibilite pour dir ki en etidyan ki pa sitan akademikman solid, ti pou ganny en lot keksoz, kekfwa ti ava enteres li ladan. Me ler mon ti laba, mon ti remarke pour dir bann keksoz ki mwan mon ti aprann dan menm letan, sa level ti nepli parey. Savedir konmsi keksoz ki mon ti'n aprann Seychelles College, zot pa ti'n menm fason ki ti'n ganny set zot bann syllabus, i pa ti menm oter ki sa ki nou ti pe fer. Sanmenm ki ler bann marmay ti sorti NYS, zot ti bezwen fer 1 year dan Politeknik pour zot fer zot O levels. Me mon kapab dir ki i annan en kantite marmay ki'n lekol laba NYS in fer byen dan zot karyer, kantmenm zot ganny serten retar dan kekfwa en an, whatever, me selman mwan personnelman konmsi ler mon'n travay laba, mon pa'n war li konmsi ki, mon panse ti en pe pli difisil pour bann etidyan ki mwan konman en teacher. Akoz nou ti pas the day avek bann marmay, nou ti manz avek zot, ti annan bann clusters, e nou ti annan bann letan ki ti annan bann activities. Zis parey en gran lekol, en. Mon panse ti vreman difisil pour bann dimoun ki ti pe administre sa lekol, mon panse ti en gran challenge pour zot. Akoz ou pe koz ou teenager, tou ansanm, dan en sel lekol, mon panse ti en challenge. Me pour mwan konman en teacher, it's okay, en. It's okay, mon pa ti war okenn lanbyans kot konmsi bann marmay fer pas marti. Mon pa pou dir sa, mwan. Mon panse pour dir ti annan certain common grounds ki ti, me bann kondisyon bann marmay, sa would come from them, because mon pa ti reste on camp, mwan. Mon ti monte desann toulezour. Mersi. Eski ti annan lenstriksyon relizye ek lames? Non, me pa zanmen vwar, akoz weekend, mon pa ti travay weekend laba. Ni sanmdi, ni dimans. Me mon pa asire pour dir ti part of curriculum. Mon pa byen konnen. Mon pa rapel si ti annan. Ok. Prezan i a mon tour. Be selman petet mon pou mansyonn en pe lo mon frer ki pa kapab vini. Akoz li osi ti sibir en pe keksoz. Mon krwar nou fanmir Michel, nou ti sibir selman anmenmtan nou'n nabou sorti, nou'n pase dan sa net. Menm si net ti en pe soz par ler, me selman nou ti nabou pase. Prezan mon a kont zot mon zistwar. Ok. Mwan, mon ti fini lekol an 1976. Mon pa ti ganny sans al A level e mon ti konmans travay an Zanvye 77. Mon ti travay Trezor dan internal audit. Ti fek konmanse sa internal audit. Sa internal audit ki nou war la konmela ti fek konmanse 77 sa, en. This was the time it started. Before that, we did not have an internal audit. In June 77, of course, nou ganny koudeta. Me selman mon a dir zot ki mon ti anvi fer. Dan mon lavi, mwan, mon ti anvi vin en kaptenn bato. Be, ou konnen, mon ti an 76, nou pa ti ankor ganny lendepandans, mon ti kapab al travay lo Cunard. Cunard ti'n fini aksepte mwan. Ler nou ganny lendepandans, Cunard i dir mwan, pa kapab pran ou. So, prezan ti annan bann lezot posibilite dan larezyon, petet nou ti kapab annan bann bato lapes, mon manman pa ti oule mon antre lo bato lapes. So, I did not, I just stopped there. Parey Robert in dir, kot manmi, ler manmi dir non, non menm. So alor mon konmans mon karyer dan Trezor. Internal audit prezan, ler koudeta in arive, sistenm en pe, i konmans vin en pe konplike dan letan, so nou bezwen, ti annan zafer NYS, internal audit i al en pe lo NYS, because they went there, zot ti al, internal audit section ti bezwen al manage accounting section kot NYS. Mwan, mon pa ti al NYS. Mwan, mon ti ganny seconded L'Union Estate, La Digue. So, mon ti al La Digue, eski ler mon ti sorti dan private, dan sa L'Union Estate, mon ti al travay private sector. An 2016, non, non, pa an 2016, mon'n mal dir sa enn la. Evantyelman, mon sorti dan, wi, an 2016 mon sorti, ler mon dan private sector ziska 2016, mwan. An 2000, non, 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 non. It was not like that, sorry. Ler mon sorti private sector La Digue, mon deside vin Mahé. Mon ti deside vin Mahé, retourn Mahé dan mon landrwa. Akoz tou sa letan mon'n reste laba. Depi about 1982. 1982, eski mon'n La Digue mwan. Mon'n travay La Digue, mon'n reste La Digue. Apre la, mon ti deside retourn Sesel, retourn Mahé. Ler mon'n retourn Mahé, mon demann pour mon ganny en plas travay. Be mwan, mon ti en dimoun ki ti travay plito accounting mwan. Alors, mon ti demann, sey gete si mon kapab ganny en plas dan gouvernman. Mon ti annan en kouzen ki ti en PS dan finans. Alors, i ti nabou ganny en travay pour mwan. So, mwan, mon ti ganny en travay tanporer mwan. Tanporer, day to day. They can kick you out anytime. Now. Ok. So, mwan, mon ti lay lo, mon pa ti fer okenn, so, mon ti travay. Mon al fer mon travay, mon fer mon travay. Napa nanryen politik ladan. Travay se travay. So, evantyelman, ler en dimoun i konnen pour dir zot pe rod en dimoun ki fer accounting, so, mon ganny transfer a sa lepok ki apel MCB, Ministry of Community Development. Ki letan ti vin, apre sa ti vin Ministry of Land Use and Habitat. Laba mon ti al travay dan sa sistenm ki apel Land Bank. Pa kapab dir ou, non, non, mon pa konnen. Mon pa konnen si akoz petet mon travay ti ok, mon ti pe travay byen, mon pe performen. And evantyelman, prezan bann dimoun i konmans konn ou. So, I got a security clearance. Mon travay konman, mon konmans promote prezan. Mon vin en accountant. Mon vin en Director of Finance. Eski mon finally vin en Director General of Finance and Administration. Ok? Sa lepok kot PS Nourrice ti la, mon ti travay anba Ministers Ernesta, Ministers Belmont avek Morgan. An 2008, mon krwar 2008 menm, Msye Michel i deside fer en cabinet reshuffle. Apre sa reshuffle, Minis Ducasse i vin dan minister. The same day I was kicked out. I was kicked out without a letter, without a reason. Rezon enformel ki Minis Ducasse ti dir mwan, i dir mwan li en accountant li. E son PS i accountant. E zot, konman accountant, zot kapab sort out accounting issues. Ok? Mon kit travay, mon sorti san en let, mon ale. Semenn prosenn mon ganny en let, mon ganny en pe mon konpansasyon. E mon ganny dir pour dir mon notis ki normalman nou devret gannyen as a contract employee, normalman mon krwar ou ganny 2 mwan oubyen 3 mwan notis. Mon pa asire selman, en. Zanmen mon'n gannyen. Never got it. E mon pa'n lager osi. Mon ti konmanse. Because normally I think what we've seen, it's 3 months, and if they're not giving you the notice, they pay you. Yes. Never got it. You never got that. Never got it. I never fought for it. Why didn't you fight for it? Okay, well, I think because when I left, when Mr. Ducasse kicked me out, Minis Ducasse avek mwan, nou ti parey bann zanmi nou. Nou ti al lekol Langleter ansanm. I fer accountancy, mwan osi mon fer accountancy. E konmsi nou ti parey bann, nou ti al manze kot kanmarad, nou ti parey frer. E i ti, mon dir li koumsa, be ok, mon pouse, mon ganny pouse, be ed mwan ganny bout later, mon a fer mon biznes. Even that I did not get. Akoz mwan mon dan biznes, mon bezwen lwe landrwa pour mon fer mon biznes. Eski ozordi mon bezwen lwe landrwa? Eski ozordi mon pa kapab ganny bout later? Tou dimoun i ganny bout later. Mwan mon pa kapab ganny bout later. Akoz mon pe dir sa la, la kontrer petet mon antre lo sa lot size, kot mwan mon ti travay dan later, mwan, dan biznes la, dan minister. E mon konn tou sa bann bout, bann later Providence. Mon ti travay ladan. Zanmen mon ti demande avan. Menm si mon travay dan, zanmen mon demande pour bann dimoun ti pe demann zot bann later. Mon ti konnen ki annan. But I was refused ki napa later. E mwan mon ti konnen pour dir ti annan later. But I was refused. Zanmen mon'n napa ganny en bout. Eski ozordi tou sa bann dimoun laba i ankor dir ou pour dir ou pa kapab gannyen akoz napa? E lezot dimoun i ankor gannyen. Eski ozordi? Ou vwar? Selman ki mon pe dir, mon dismissal dan Ministry of Land Use and Habitat, i ti parey en blessing in disguise. Ki ler mon'n sorti, mon'n al dan mon biznes. Biznes eski ozordi mon annan de trwa biznes. E Zis COVID ki pe fatig nou la konmela. Se tou. So, mon konmsi koze, God bless, ki mon ti napa ganny mon manze, sonny mon fanmir, nou byen. Mon pa kapab konplent lo la. Me selman keksoz ki enportan, ki mon bezwen spesifye, dir akoz ki sa fanmir Michel, Baie Lazare, i bezwen pas dan sa bann zafer. Akoz ki nou bezwen pas dan sa bann zafer. Konmsi ou a dir pour dir, by supporting a party, ou'n fer ditor Prezidan René, ou'n fer ditor Prezidan Michel, ou'n fer ditor tou sa bann dimoun. Be nou pa ti vyolan nou. Nou ti senp nou. Bann dimoun senp. Akoz ki nou ti bezwen pas ladan? Prezan mon a koz lo mon frer. Mon pa anvi pran en kantite letan la, so mon a koz lo mon frer en pti pe. Mon frer i apel Jean-Claude Michel. Can I just ask, what sort of business do you do? When I was in La Digue, I bought a property where I was staying. So when I left La Digue, now you come to another story. When I left La Digue, so I came back, and some people said, "You're going to sell your property?" I said, "No, I won't sell my property. That's important for me. I leave my property." So, mon deside fer en guest house. Be pa mars koumsa sa, sa lepok. Pour ganny en guest house, fodre ou travay sa. I was in government. Now, konman mon pou ganny en guest house? Ou bezwen fer aplikasyon. It goes to cabinet sa. Si cabinet pa aprouve, ou pa ganny en guest house. So I worked trankil dan minister. I lobby some support from the people that I meet dan gouvernman. Pour mwan ganny, evantyelman, I think after 6 months, I got a license pour mon guest house. So I started my business konman en guest house. Me selman, napa larzan. Napa larzan. OK? Mon bezwen monte tou le weekend, al travay pour napa fer sa guest house. Because you need to tyen la, fer en lakaz, sorti dan en lakaz pour fer lasanm. So I worked for about 6 months doing that. Eventually, I started the guest house, got some money, and we started to become a little bit more comfortable. E evantyelman, mon madanm ler i vin isi, prezan li napa en travay, akoz in bezwen kit son travay, travay boat builders La Digue li. Konnen konpannyen zot? Boat Builders La Digue. Si zot ale zot pou war konpannyen ki apel Boat Builders La Digue. So, i kite, jan i vini, ou bezwen fer lot magazen, be still, war, ki mon pe dir zot la. Mon ti demande en bout later, mon ti kapab fer en batiman, ganny mon soz, mon pa ti pe pas martir dan COVID pour pey rent. Petet mon ti ava annan mon landrwa, mon magazen ti la. But this is what happens, war. So mon pa'n mal fer dan mon lavi. We've done quite well. Me selman nou ti kapab fer pli byen. E mwan, mon Seselwa, mwan. Konmsi ki mon anvi dir, mon Seselwa. Ou konnen le problenm se, parler nou dir Seselwa en pe pares, Seselwa pa le travay. Selman nou les etranze, etranze i gannyen. Apre, of course, zot ganny citizenship, et cetera, zot gannyen, zot gannyen kantite. Me Seselwa pa gannyen. Akoz dan lopozisyon, you cannot go forward. I could have gone much further than that. Mon ti kapab fer bokou pli byen. Mon konnen mon kapab fer bokou pli byen. But I'm getting a bit, my age is getting on now. Mon annan 60 an. So, there's so much that I can do. But, war, gouvernman i pez nou tro kantite. I kapab fer, nou kapab fer pli byen konman Seselwa, Seselwa. So the answer is a bit long, madam. Sorry. I had to tell you what. Jean-Claude. Jean-Claude. Ekout en pti kou. Ale, OK, ale. Mon pou fer ou tourn La Digue en kou. OK. Letan ou ti travay avek Linyon. Wi. Eski ou'n vwar serten, kisannla ki ti propriyeter Linyon, ki depans zot ti fer? At that time, it was run by government, wi. L'Union Estate. E sa ki ti ansarz, se Msye Grégoire Payet. E mwan, mon ti vini konman en dimoun ki ti ansarz kont, mon ti fer bann zafer accounting. E ti en landrwa kot mon kapab dir nou ti anploy en bon pe dimoun. Ti anploy en bon pe dimoun La Digue. A sa lepok, mon krwar ti enportan ki sa ti la. Be selman sa ki ti ansarz, se, so, mon pa konn lezot keksoz. Zanmen mon'n zwenn okenn ex sa propriyeter avan, ki nou apel Mitan Meyer, et cetera. Zanmen mon'n konn sa msye. Mon konn kanmenm dan letan gouvernman, mwan. I ti en parastatal oubyen? Normalman, ou devret dir li pour dir ti en parastatal. So, mwan, sa lepok, sa issue of parastatal pa ti ankor vin striktire parey la konmela, mon krwar, en. It was, akoz le problenm parey, nou ti bezwen finans, it was totally financed by Ministry of Finance. So every month we had to send a, nou anvoy nou demann, nou request, and we'll get the funds and we'll operate. Me selman konmsi nou ti operate parey, nou ti annan nou bank account, et cetera. So it was operated like that. Lekel ki ti Minis Finans? Sa lepok, mon konnen Msye Guy Morel ti la konman PS. So, it's either, mon pa konnen si Prezidan Michel oubyen Prezidan René. Oubyen Prezidan René li menm. Finans ti anba li. Kapab. Me eski sa L'Union Estate, zot ti fer en bon pe larzan osi? The money was not so much. We needed a lot of subvention, konmsi koze. Konmsi ler sa larzan ki nou anmase, ek larzan ki nou depanse, toultan nou ti bezwen additional, konmsi nou ti bezwen sa. So, i pa ti kouver son cost? Non, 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 sa pa a lepok. Msye Michel, konbyen letan ou'n travay laba, L'Union? Mon'n travay L'Union depi 82 ziska 85. And then I went private. Ki ti pozisyon Msye Grégoire Payet? CEO, ou kapab dir li dan term konmela, non? CEO. Ok, mon pou tarde lo Jean-Claude. Ok, Jean-Claude mon premye frer, Jean-Claude dezyenm frer, li trwazyenm frer, li dernyen li. So, Jean-Claude, li ler i fini lekol, fini A-level, mwan mon pa ti fer A-level, Jean-Claude fini A-level, li osi fer A-level. Jean-Claude i ganny en sans pour li al study, pour li vin en architect. I ti al an Frans li. Me evantyelman selman zot ti sanz son course, zot ti fer li fer town planner li. So son course, the course he did was a town planner. E i ti travay, of course, i travay planning. Prezan son rol dan planning, kot nou apel Planning Authority at the moment. Sa lepok Planning Authority pa ti parey konmela. Planning Authority i more structural now, konmsi i endepandan. Ki vedir sa lepok selman zot ti plito ansanm, Planning Authority and planning itself, en. So, Jean-Claude in travay planning, eski ler in al travay lanvironnman, akoz i ti vin ansarz lanvironnman. Apre, in deside ki i bezwen marye, alors in al La Réunion. I bezwen kite, i bezwen al La Réunion. In pran en pake letan pour li deside si i pou kit travay. So, i al La Réunion, e en zour i deside pour dir i bezwen retournen. So, that was en bon pe letan apre. And mwan, sa lepok, mon travay Ministry of Land Use and Habitat. E mon anvi dir zot pour dir, Jean-Claude ti en town planner li. E ti napa en kantite town planner Sesel. I demande pour li al travay planning. And he was refused. Menm si zot pe rod town planner, zot pa kapab pran sa boug. Akoz? Akoz zot pa kapab pran li? Jean-Claude konmela i en teacher li. I travay École Française. I pa pe mal fer, me selman ou war, i ti en town planner li. Sesel ti bezwen town planner. Mon krwar enn son gran problenm Jean-Claude se i koz kantite li. I pou dir ou fran dan ou figir keksoz ki i anvi dir. Si i krwar pou dir ou pa devret fer sa koumsa, i a dir ou. I met son lopinyon devan. E i paret mwan ti annan en kantite dimoun laba Planning ki pa ti tro kontan li, mon anvi stress, pa tro kontan li. I kapab zot pe get mwan la, mon get zot dan zot lizye, zot pa tro kontan li. But that's beside the point. Sa boug i annan son lopinyon, les li. I ava ede fer keksoz byen. Ekout son lopinyon. Si nou lopinyon pa parey, fodre nou pa kontan dimoun, nou bezwen met li lo kote. Lopinyon i kapab varye, nou kapab, from all the diferan lopinyon la, nou get the best ideas. Zot pa kontan menm. Prezan ou dir pou dir vre konmsi nou'n ganny en curse ler Msye René in vin o pouvwar nou. Nou'n ganny en curse, solman nou nabou sape, konmsi Bondye, Bondye tre o, in get nou. Akoz nou tou ki la nou'n pas dan bann kou. Li in vin en dokter. Mon ser la in perdi en kantite li. Ti kapab vin en PS li. I ti travay byen, travay administration, public administration, avek sa PS ki la konmela. I ti kapab vin pli for ki li. Ou war, le problenm se, ou war mannyer nou sanz sa lavi. Sanz sa lavi. Son msye Baudouin, i bezwen al mor en landrwa kot, menm si i en Belge, i ti kontan reste isi. And he was a, ti en bon profesyonnel dan son field. Down to earth. Ou war? Mon krwar sa rezim in fer nou, petet in ouver nou lizye en lot fason. Bann landrwa kot nou pa anvi ariv ankor. Nou pa anvi ariv la ankor. Nou pa devret ariv la ankor. Ou war? Sa ki mon anvi dir. Mon frer ti'n kapab al travay laba, Planning, e donn son soz, i travay pour sa. Zot ti anvoy li course pour sa. E yet zot pa, akoz mon ti anvi dir sa, i annan vre, parey zot ti pe dir taler, i annan manrmay in al course deor. Ler i vini, gouvernman menm ki anvoy li course deor. Akoz i bezwen ganny security clearance. I fek sorti course li. I fek arive. I pe rod en plas travay li. I kapab ganny plas travay li. I bezwen ganny security clearance. Security clearance for what reason? Security clearance is for people ki pe al ganny gro pozisyon o, kot ou konnen ki polisi gouvernman, etcetera, pe ganny respekte, etcetera. Pa pour en manrmay laba ater ki fek konmans travay, fek konmanse. Security clearance pour sa. Fer ditor manrmay, fer ditor sosyete. Mwan, mon anvi dir sa, mwan, sa bann keksoz ki'n mal. Li in rakont en pe keksoz ki byen. Mon anvi keksoz ki mal. Pa ti devret arive. Mersi. Annou fer ankor en pti voyaz La Digue. En pti voyaz La Digue, nou ale. Eski ou ti la ler L'Union Estate? Dapre sa ki nou'n tande ziska prezan, gouvernman ti dir Msye St Ange, Carl St Ange, ki zot pran en polisi pour nasyonaliz tou lotel La Digue. OK. Alor, ti a kontan aste pour li premye nasyonal. Pa konnen. Petet sa lepok mon ankor en pti manrmay, konmsi mon ankor zenn. Non, me menm ler i pe al ganny nasyonalize. Prezan, L'Union Estate ti aste Cabane des Anges lo lapar gouvernman. OK. Apre, ti donn en, ti lwe li avek Msye Payet. Sa, mon ti la lepok, mon konnen pour dir Cabane des Anges in entegre avek Gregoire's Island Lodge, sa mon konnen. Mon konnen pour dir sa, wi, evantyelman in vin koumsa. E son non in sanze, in sorti Gregoire's Island Lodge, in vin La Digue Island Lodge. Sa mon okouran. Solman sa bann tranzaksyon ki pe pase, akoz la, lepok la mon'n fini sorti. Mon'n fini sorti avek L'Union Estate. So whatever would happen in government, I would not know. E Msye Gregoire zanmen pou dir mwan sa bann zafer, konbyen sa bann zafer in arive, si li ti konnen. Mwan, mon ti dan letan kot nou pran, dan letan ler mon L'Union Estate, the acquisition of Felicite. Sa mon konnen. Solman apre sa mon'n sorti L'Union Estate, so. Me ou rapel koman sa non ti sanze pour sorti Gregoire's Island Lodge pour vin La Digue Island Lodge? I don't want to comment on that because mon ti a kontan bann dimoun ki enportan dan sa size zot comment lo la. I don't want to comment on that at the moment. So your brother Jean-Claude, how did he make many applications to be a town planner or just one, or did he? No, when he was back from Réunion, he wanted to work. Dimoun kot planning laba ki pa ti oule li. Akoz i ti... Yeah, okay, ma met lo papye. But why didn't they want him there? Because he was outspoken, he wasn't conforming? No, because the thing is, it was not that he was outspoken. He likes to express his own opinion on things. And some people don't like that. Some people don't like that. It's as if the planning authority belongs to them. Belongs to them. So his own opinion in terms of that's not a good plan, maybe we should do this, that sort of thing, or his own opinion in No, one thing that he told me once, I don't know, I may stand corrected on that. So when they were doing the reclamation areas, one thing that i ti kontan dir, i dir, ler ou pe devlop en bout later ki napa nanryen lo la, bann keksoz ki ou fer, se rigol, semen, apre ou fer lezot keksoz. Konmsi ki arive prezan, nou devlope, nou pa fer rigol ek semen. Apre ler nou pe rod fason mannyer pour fer rigol, rigol i al tonm dan montanny. Sa ki'n arive. E apre tou sa letan la nou realize pour dir wi, sa zafer i koumsa. Rigol i tonm dan montanny, kan rigol pou tonm dan montanny, rigol i al tonm bor lanmer. Ou vwar? So, sa bann keksoz koumsa pa marse parler avek bann dimoun soz. Zot dir ou, konpran? Stand their ground konmsi. Ou fer semen, ou fer rigol, ou met li an ord, devlop later prezan. Sa en keksoz ki toultan i ti dir mwan, toultan i ti ganny problenm akoz sa. So, there it is more difficult again. He was a town planner from France, but in Réunion he had to do another exam to get there. Revalidation. So he did not do that. But what he did was he went for another course. He went for another course, and this is why he can do teaching now. So he Mon deside pour okip en dimoun, sa i mon priyorite. E in toultan mon priyorite, mon panse i priyorite. Pa oubliye pour dir, pour le moman, pozisyon ki mon annan dan Minister Lasante i vreman enportan akoz mon Principal Medical Officer of Lopital Victoria. Savedir, mon premye, dan langaz Angle, mon premye dokter, savedir mon ansarz tou dokter ki travay dan Lopital Victoria. E mon panse pour dir, i pa en fason akoz si mon'n kapab ganny sa pozisyon, se akoz, first of all, pa oubliye, zot in kriy mwan pour donn mwan. Mon pa ti apply. Zot in konpran mwan? Konmsi mon ganny kriye, vini, vin ede. So, mon panse mon pozisyon ganny apresye over the years. E menm mon bann pasyan ki la anndan ozordi la, kekfwa zot kapab koz on my behalf. Wi, me selman teachers osi, sistenm i bezwen kantite. A wi, kantite, kantite. Kantite. An zeneral, dan preske tou bann field, Sesel i mank bann dimoun ki profesyonnel, en. Thank you very much for coming today and giving us the story of the generations. Thank you. It's been very enlightening for us. I think it's very clear to us the complaint that's been made. We have no further questions unless you have anything you would like to add. Well, wi, mon ti a kontan dir. Mon ti a kontan dir keksoz on behalf of mon manmi. nou manman. Nou'n koz lo tou bann members of family, so nou koz en pti git lo nou manman. So, se konmsi nou parkour in sitan for dan nou lavi, se toultan nou dir gras nou manman. Nou manman passed away lannen pase, le 29 April, a laz 86 years. E kantmenm zot ti pou dir manmi ti toultan dir nou non lo keksoz, akoz manmi mon panse ti toultan war the big picture. Kantmenm i pa ti sitan byen edike, li lo son pwennvi pour li, tou keksoz ki mon war li ti donn nou en konsey lo la, mon krwar ti en konsey valab, en konsey ki fer sans, akoz manmi ti toultan war the big picture li. E tou keksoz ki nou'n aprann, sa fason ki nou viv, sa fason ki nou viv konman en fanmir, ki ou konnen konmsi parey ou dir bann fanmir konplet, kot nou pre kanmarad, zanmen an diskisyon, zanmen an zoure, ki mon ti a pli prefere mon ti war plis dimoun i koumsa dan nou pei. Napa bann dispit anter fanmir, nou napa nou. So, i gras a nou manman. E ozordi, kekfwa, i a sa moman ki mon a dir pour dir li, mon panse pour dir li, si i ti dan okenn parti politik, i ti fer ladiferans. E ler li ti en pti aktivis dan parti DP Baie Lazare, mon krwar pour dir i ti fer ladiferans. E mon krwar from then on, that's why ki nou ti ganny sa targeted akoz our mother, plis ki nou papa. Nou papa ti vreman en pe pli pasiv. So, lo son behalf, mon konnen i ti pou apresye bokou pour vin la, li osi pour vin dir son de mo. Me mon krwar sa lasal pa ti pou ase pour li. Mon krwar zot ti bezwen take a break, al kasyet deor, apre retourn ankor anndan. Akoz son bann adjectives osi ti pou vreman frapan. Akoz i annan bann bon adjectives li ki i servi. E ozordi mon krwar i ava anmenn closure kot lafanmir Michel lo sa rezon pour nou. Ki annan kantite dimoun pe get nou ozordi, kekfwa ki pa'n konn nou zistwar, akoz zot war nou byen toultan. Me kekfwa i annan pe ganny ozordi, zot, sa osi ti arive avek zot, be wi, i arive avek en kantite dimoun. E nou le dir gran mersi ki komisyon i la. Better late than never. Zot pe ekout nou. I annan dimoun la i bezwen ekout nou. Lontan nou pa ti ganny sans koze, la nou, zot oblize get nou, kanmenm zot kapab sanz channel. Zot a ganny nou de mo, aprezan nou mo i a vin dan sa liv ki zot pou ekri, ki mon pe look forward pour mwan ganny en kopi sa liv ki zot pou ekri lo nou. Pa oubliye, Msye Green, mon pe vey ou byen pre, en. Fer sir mon ganny mon kopi sa liv, en. Akoz sa pou have sa pti keksoz ki pou fer ladiferans pour nou, pour sa closure ki lo nou. E si Nigel ti le dir keksoz. Mon dir zot mersi a lapar nou fanmir, mersi bokou pour les nou vin la, pour koz ek zot. Well, thank you for coming. It's an honour and a privilege for us to have complainants come forward, tell us their stories, and especially to do so in open session so that other people, other Seychellois understand what happened to people. It's very important when we come to making our recommendations at the end that people understand why we're making recommendations, that they understand people's stories. So thank you very much. Yours was a interesting story 'cause you went through the generations. So thank you for sharing that. We will adjourn now and we will return. I should say your investigator will continue to work on your case. We are trying to determine cases as quickly as possible as we go along. Once we get, I know in your case file we've been looking for some information we have not yet received. Once we have that, we will be able to deliberate and make a determination after we've called any witnesses. But we're trying to go as quickly as possible. Not as quick as we would like to, unfortunately, but we will get there. So thank you very much again. We will adjourn now and we will return at 3 o'clock. Thank you. All rise.